Sam 66. Israel tunga Pathian hoihna phatna. Leitung luah tengteng aw, Pathian pahtawiin nuamin kikou unla, a min thupi dan lain sa unla, a phatna hih thupi un. Pathian kiangah na thilhihte mulkimhuai na e. Na thilhihtheihna thupi dan thu ah nangmah melmate na kiangah a kipelut ding uhi. Leitung luah tengteng in a hon be ding ua, nangmah phatin la a sa ding uh, chi un. Kisa un, Pathian thilhihte en un, mihing tate tunga a thilhih ah a kihtakhuai ahi. Aman tuipi leigaw a suaksaka, luipi khein a paikai ua, huaiah amah ah i kipak uhi. A thilhihtheihna in tangtawnin vai a hawm hi. A mitin namte a en hi. Helhatte kipahtawi kei uhen. Michihte aw, i Pathian uh phat unla, amah phatna husa theisak un. Aman i hinna uh a hihhing gige a, i khete kalsuan a phal kei hi. I khete kisuan a phal kei hi. Pathian aw, nang na hon enchiana, dangkasik etchet bangin na hon enchian hi. Nang len ah na hon piluta, ka kawng uah puakgik a giktak na hon koih hi. Mihing kangtalai tunga tuangin ka lutung uah na paisaka, meikuang leh tui ah ka paisuak ua, himahleh mun hausatak ah lut dingin na hon pikhia ahi. Halmang thillatte toh na inn ah ka lut dinga, ka thuchiamte na lakah ka tangtungsak ding hi. Ka mukin a gena, mangbanga ka om laia, kamin a gente mah. Sathau tak halmang thillatte na kiangah ka lan dinga, belampate hal namtui toh, bawngtalte, kelte toh ka lan ding hi. Kisa un, Pathian lau dan siam tengteng aw, ngaikhia un. Huchiin ka hinna adinga a thilhih ka hon theisak ding hi. Ka kamin amah ka sama, ka lei a pahtawiin a om hi. Ka lungtanga thulimlou ka limsak leh Toupan hon ngaikhe kei ding hi. Himahleh Pathian in hon ngaikhia a, ka thumna a limsak hi. Pathian aw, ka thumna vuaksuaksak lou a, ka laka a zahngaihna tawp samlou phatin om hen.